Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat-sobat, di ma se barado kini ko di seluruh penjuru tanah air dan di luar negeri pun sekalipun ya. Salamaik basuo jo ambo baliak, channel Kadi Tanjuang. Ambo kini sadang barado di Taman Budaya Padang. Dalam keadaan pandemi COVID-19 ko memang seluruh kegiatan agak taranti sado. Bukan agak lai, memang taranti sado. Untuk itu, ambo maniaik untuk mahibur sanak-sanak nan di ma di rumah, nan di lua kota, nan di lua nagari kini ko, ucapkan selamat Lebaran dulu. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Kini ambo taragak manghibur sanak-sanak sadonyo baliak. Berikut ambo bawakan sebuah lagu karya dari almarhum Nedi Gampo dengan judul Lenyainyo Hati. Baik, dunsanak, selamat menikmati. Mudah-mudahan lagu ko manjadi terhibur buat dunsanak di rantau urang ataupun di mana pun sajo barado. Tolong di-like, komen, dan share kepada kawan-kawan yang ado di mana pun barado. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jatuah aia mato, den tampuang juo. Jatuah ciek, jatuah duo, jatuahlah tigo. Bungo satangkai dirangguik urang. Duri tasansam, jo tasansam dia oi, di ujuang tangan. Dek batimbo ameh datang, runggalah kabeh kito dahulu. Ndak badayo denai manahan, dek lapeh bungo ka jambang urang. Lenyai tu nan dek pilu ati den. Lenyai tu nan dek lintuah ati den. Paladang bana indak manenggang. Bungo bapaga, nyo bapaga dio, nyo rangguik juo. Dek batimbo ameh datang, galang kabeh kito dahulu. Ndak badayo denai manahan, den lapeh bungo ka jambang urang. Lenyai tu nan dek.